débauche. Je hais plus que la mort cette débauche prude, qui n'ose sortir que de nuit, et retourne la tête avec inquiétude, tout emporpré au moindre bruit. Et joue à la vertu comme une honnête femme, n'ayant pas la force qu'il faut pour être hardiment et largement infâme, pour porter sa honte front haut. Ou si le cœur me lève à ces sobres orgies, faites dans un salon étroit, aux discrètes lueurs de 4 à 5 bougies, et dont chacun retourne droit, à ce vice bourgeois mesquin, suant la prose, comme le font les boutiquiers, gens qui savent ôter le galbe à toute chose, les dandys avec les banquiers. Ce vice, homme rangé qui ne l'est qu'à ses heures, qui sort calme d'un mauvais lieu, comme l'on sortirait des plus chastes demeures ou de quelque église de Dieu. La cravate nouée, les cheveux en ordre, le frac boutonné jusqu'au cou, par le plus petit pli sur quoi l'on puisse mordre, rien de débraillé, rien de fou, rien de hardi, de chaud, de bon viveur, qui fasse aux reproches mollir la voix et dire au père: il faut que jeunesse se passe, comme l'on disait autrefois. J'aime 30 fois mieux une débauche franche, jetant son masque de satin, le coude sur la nappe et la main sur la hanche, criant, buvant jusqu'au matin, qui laisse, sans corset, aller sa gorge folle, rose encore des baisers du soir, qui tord lascivement sa taille souple et molle, sur tous les genoux va s'asseoir, et, bleuissant ses joues ponches qui sifflent et flambent, au fond du cratère vermeil, rit de se voir ainsi, danse et montre sa jambe, et ne veut pas qu'on ait sommeil. C'est une poésie au moins, une palette, où brillent 1000 tons d'hiver, un type net et franc, une chose complète, de la couleur.